ni dak labangso constituency Dipua constituency pen ke ni tum APHLC lo first lo ke jok la pen ke kaduita DC ba returning officer tu alang klum ke lang ateng ta chok lo pusi pu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji la hello la pen nang le kopia ke mang senang le labangso MP farman nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ni litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po chepe long vek nang po elitum si rat atum pensi itum long nang ji ke di lalo rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen a jok democracy law pen pot si elitum election chedan nu nang kok lo la pen chedan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le tik hip to gen itung e o elo la pen 6 schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako chen to et nang po la hello la pen dak karbiang long inglong arat atum akay la pen along ri to ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum akay la pen along letan itum rai pivek po la pen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pick di alang litum si scheduled tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po la pen ohomia khilonjia to mane mathapon vek po la pen CAA UCC la pen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act pol bangke pavidet nang ji lailo ni tum la pen son thak ke nuwa son pe do bom jelang mene la pavidet nang la pen di mahasau nonomat ponchat nang bikok lo hal so ponchat di mahasau pen ta aku pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under 6 schedule se adak pang tang tu nang ji la pen ilitum karbiang long ta ponchat Aloh nang pilut tang lo election council election da ponchat Aloh pen si pedorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tung e claim vek po la pen non la letes autonomous award abedet la langtha Pherangke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu gadi non ge autonomous pa alam theta pavidet lo nai tum lage serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum phan sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum phan nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako pelong tu nang ji symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke KC lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang tala ka ke thop da lo lage free symbol bom lang reserve kali lage sir tum ki hai ji phan ning ke thekwan do ni tum bange 100% si tum ning thelo la bangke non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khilonji ohomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki virje phan ke jokta ning hang he ke di ilitum ekhei pen elong ri ke doji phan si ka se protect ye phan si ilitum ke claim lo pot election bangen ilitum si highway popular thema BJP Congress ka do etung lage akhei ben along ri donang ji puge ning je ka la tum ke sir nang lepu hai nang tum se hai ya asai ke deng ke deng vek je bang lage 6 la autonomous state abang lo number kecheng si number 1 lo la pen number 2 ke lage 6 schedule kapang tang akam lo anpar ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act halata pavedet nangi la pen hala ponchat aron ke wan la pa pe dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang autonomous area po bang tum chelong tu vek nangi la pen sir public and short